to są stempelki, którymi się już można bawić. Zabrać. Dziękujemy. Dziękujemy wyjątkowo. Także imieniu. Chciałem jeszcze raz serdecznie pogratulować osobom, które mogłem oznaczyć, zarówno z tytułu pożycia małżeńskiego, jak i z tytułu wychowywania dzieci. I chcę powiedzieć, że mam nadzieję, że te oznaczenia to są kierowane ku wszystkim, którzy tutaj w Sierakowicach, właśnie w rodzinach wychowują dzieci. Proszę Państwa, jeżdżę po całej Polsce i propaguję kartę dużej rodziny, staram się tworzyć dobry klimat dla rodziny, a tu w Sierakowicach, proszę Państwa, po prostu mogę tylko podziękować za to, że ten dobry klimat trwa i że przynosi tak piękne efekty. Tu w Sierakowicach mogę powiedzieć, że w całej Polsce istnieje problem kryzysu demograficznego, a tu on nigdy nie dotrwał. I jest za co dziękować. Ja serdecznie dziękuję za dobry wzorzec, za przykład warty naśladowania. Bo to nie jest przykład polegający tylko i wyłącznie na tym, że ma się dużo dzieci, tylko że umie się dźwigać ciężar odpowiedzialności za dzieci w sposób skuteczny. Widać to po Sierakowicach, widać to po rodzinach, widać to z każdej, nie tylko ze statystyk, że dzietności tak wysokiej towarzyszy także zaradność życiowa, towarzyszy przedsiębiorczość, towarzyszy odwaga w pokonywaniu trudności. Wiem, że to od żony się dowiedziałem przed chwilą, że w Sierakowicach też jest dużo rodzin zastępczych. To znaczy, że jest zrozumienie tego, że rodzina jest wartością, którą też warto podzielić się trochę z innymi potrzebującymi. Za to wszystko Sierakowicom serdecznie korzystając z ulg podatkowych na dzieci, że to także jest satysfakcja z lepiej uzyskiwanych owoców całego życia. Ja jestem pewien, że tu w Sierakowicach można powiedzieć, że ten kawałek Polski jest trochę Ameryka, gdzie ludzie zaradni najczęściej mają dużą ilość dzieci. Ale jest jeszcze jedna specyficzna, i tym się różniło od Europy. Tym się upodabniamy trochę, chciałbym bardzo, żebyśmy się upodobnili także właśnie do tego modelu rodziny amerykańskiej, dużej, silnej, ludzi kształtujących, ludzi zaradnych, ludzi przedsiębiorczych. Jest jednak jedno zjawisko, które warto podkreślić jako specyficznie polskie. Rozmawiałem z panem wójtem na ten temat, to jest zjawisko rodziny wielopokoleniowej. To znaczy takiej, w której jest miejsce i dla rodziców, i dla dzieci, ale i dla dziadków, i czasami dla pradziadków. Bo to oznacza, że coś zachowujemy ze specyfiki polskiej i wszystkich przemianach, która właśnie na tym polegała, że silne były wyjątkowo więzi międzypokoleniowe, idące w tę parę generacji. To jest coś wielkiego, coś pięknego, coś wartego także upowszechniania. Dzisiaj mówimy właśnie, nazywamy to tak bardzo mądrze, że to jest solidarność międzypokoleniowa. A tak naprawdę chodzi o to, aby była bliskość między tymi pokoleniami, wzajemne wsparcie i wzajemnie dobrze organizowane, pozytywnym przykładem. Bo dobry klimat dla polskiej rodziny to są rozwiązania prawne, to są rozwiązania w zakresie podatków, to jest karta dużej rodziny, ale to jest przede wszystkim dobra opinia o polskiej rodzinie i dobry przykład. Tu w Sierakowicach jest, tak powiem, źródło znakomitego przykładu i znakomitych zachęt, jeśli chodzi o styl życia, który Pan Wójt nazwał słusznie, że żyje się po bożemu. I tak należy to w pełni tego słowa znaczeniu rozumieć. Bo chodzi o to, żebyśmy żyli pełnią szczęścia, ale które polega na tym, że innym też coś z siebie dajemy. Serdecznie dziękuję Sierakowicom i zachęcam do dalszego świadomego kształtowania dobrego klimatu wokół polskiej rodziny w skali nie tylko gminy. Dziękuję bardzo. Szanowny Panie Wójcie, wszyscy drodzy Państwo,
To dla mnie naprawdę wielkie przeżycie być tutaj w Sieragowicach i móc się cieszyć tym, że spotykam gminę, która jest gminą szczęśliwą. To nie znaczy, że beztroską. Szczęśliwą, no nie tylko dlatego, że wójt jest 7. kadencję, co zazdrością może odnotować prezydent Polski, że ma tylko 2 kadencje, prawda? Ale jest gminą szczęśliwą, bo w moim przekonaniu tam, gdzie rodzą się dzieci, szczególnie jak ich się rodzi tyle, to jest jakiś taki sygnał o istnieniu optymistycznego spojrzenia na świat. Przekonanie, przynajmniej tak zawsze u mnie w rodzinie mówiło się, że jak się rodzą dzieci, to znaczy, że świat idzie w dobrą stronę. Więc jestem przekonany, że Państwo też czujecie, że jak się rodzą dzieci w takiej ilości, że może być to przykładem dla całej Polski, to znaczy, że gmina Sierokowice idzie w dobrą stronę.